Alpha Condé. I tan siga G20. I sa keli fure dagi tagi. I siga G20. I mu wɔyɛnyi so i tan ɲɛ mɛnni. Parce que i xa Tibo Kamara bara sa plainte sa Sékou Koundouno fari. Nations Unies yi drogue fe ne fugora. Mixi faxa fe dossier ne fugora. Droit de l'homme. Beni xa so mɛnni bara Angela la dogo i xa dossier bara sa na bɛlɛxɛ Alpha Condé. Na fe na re ta mo wɔyɛnxi G8. I mu yalanxi i bara si dope fɔlɔ feere kun tagi maxɛn san kui. Iyo. A ye essence sarera te fote mu kɔbiri sofe la Guinée yi. Fote mu kɔbiri sofe assemblée yira. Maintenant i xa keri tongo kɔrɛ, i xa na tɔɔrɛ tongo, i xa na bi population kun ɲima. I xa na tɔɔrɛ bi population kun ɲi fari. Iyo. Please exit through the rear door. Wo xa na tɔɔrɛ bi population tan kun ɲi fari. Turuce ma geri mixee faxama Laginɛ ka do tɔɔrɛ kora. Alpha Condé tan sa assemblée xilima juste pour son intérêt et l'intérêt de Amadou Damaro Kamara. E tanga budget journalière mate. E Amadou Damaro Kamara ga budget journalière mate. Pe Alpha Condé itam baba nan Laginɛ masegeri. Ah, mexi naxa ɲɛrɛxɛ fote foxora buru ɲa fa moxoyi. Ina Laginɛ sugu ina rabe sagora. I assemblée xili juste i tan keren xa budget mate fera. Iyo i ye san sare mate. I wali ke tan de ba ne sare la. Iyo. Behind. Doors open. I wali ke tan. Inde ba wali ke sarera. Iyo Alpha Condé. Inde ba wali ke sarera. I wali ke sarera guru. I ye san sarera te. Ina biri na barne. I famini i siga. I siga sa dogo. I furari. I ni fali Laginɛ ke. I ni fali ne. I ni fali Laginɛ ke. Aha. I ke ya assemblée xili. I siga. Ya assemblée xili Alpha Condé. I yete kan xa tone xa fera. Wo session naxan xili ya kosi. Normalement assemblée naxan nara singanxi nan nara. Alamma xa gbilen damaro ma fo mois d'octobre ne. Mais i gi session xili ne la Guinée juste pour ton intérêt. I xa salaire mate. I xa budget journalière i xana mate. I xa Amadou Damaro Kamara gbe mate. Gidon go etan on s'en fout. Premier ministre gbe wo sanyiti na tan kui wona i boron. Wona tan xa budget journalière. Wona tan réduire ne wa réduit wa réduit. Iyo jane na na maye me jane. Docteur jane maye me ina na. Wonta na rago. Itanyo Alpha yo. Damaro yo wonta na raka. Aha, ma focus wonta na raka. Maye me docteur jane. Awana na ra. Donc fonga fanga Alpha Condé yuge ya ba ube. Iyo atanto vuruntunga sade tagi asiga G8 anyonga ma we mameni. Sariye na meni. Sariye na meni. Beni tanga sone bari ga ibata ke tungwe bara sa Angela Belagai. Nani tamu we panel fari. Na feto magere nde na fe kata gira. Tibu Kamara. Tibu Kamara. Tibu Kamara pede. Nanan na fe kata gira. Asa procureur kalima anaga plainte sa Sékou Koundouno fari. Iyo anaga plainte sa Sékou Koundouno fari. Nana ngamba mameti de mfanga ma ministre kali. Adange ke yikine. Na fe na ni yaki. E bara to bere fe me ko kunye kede na Alpha ya gi na kan ti ma. Ah, Sékou Koundouno fe na kui. Fe gbeta fan na mfa ma na fom bodara. Na ga ni yaki itamu no wende G28. Isiga meni itagango kof. Fo i si bore nan toxu mɛni, i xa i biraxi i bore naxee ma, wo ne nan so bore toxu. Yaagi na ra be Alpha Condé, yaagi Macky Sall, ne birin masengene xa ɲamane kueti, i panel fari wɔyɛnfe iyo Afrique menge birin masengene naxee wɔyɛngana, i tammu wɔyɛngana panel fari, parce que dictateur nira, vendeur de drogue nira. C'est toi le parrain des dealers de drogue en Guinée, en Afrique même, s'il vous. Iyo, c'est toi. C'est toi. Drogue mate ra parrain nira. Ira maren nan jene kabara. Jene kaba. Se nyaga matina ra France ra kuya. De pa mun mariye ki tamma. Wa kulum. Alfa na kan fara fe be ki France mi ki kulum. Wonen jene kaba ha mori woden fan ha. Aha fuyante groupe. Wota nan kelma gesege. Na journal kado wo mun kan sara manaki. Wo sigo wona tongo wa isa wara so galen bunyi. Wo sanyira tuga. Tiren jiregu. Wo bisira muyama. Wo tiren na muyama Alpha Condé. Wo sadako café noir mindi. Wona duniya bila bore na. Wota. Ummo ne ba. Wa wali nan naki. Iyo. Nyamane kane. Alpha nyamane kane. Ummeme. Ya giri nan sakira meni. Atamuno sigade. Atamuno wende G8. Iyo. Pasa yi Tibu Kamara. Khambira wali. Khata toy. Gina siga ka sa polente sa. Seko kundu no fari. Iyo Tibu Kamara khambira wali. Bi ga me khata toy. Asa doko menne abare san sare mati. Abar wali ke sarira guru Alpha Condé session kli ayata kan tanka budget rati Ahmadou Damaro Kamara ka budget rati la Guinée population wo do ko yi da ko ya nan kuyi wo do ko yi ma da ko nan kuyi iyo ba Alpha Condé tam baba fisaka ne wo baba be ababa lan ne yi nyama ne ma ge yi nyama ne ka masege Alpha Condé baba lan ne amulanye imu ga san sarera ti iyo i wali ke fonctionnaire sarera guru kona na ga memire su sama ga de armée tangira no ade i fonctionnaire na sarera guru ko la Guinée fonctionnaire ande na ne walima 1,500,000 e ga don se ba na kui e ga transport ba na kui e ga ega demba ega dépense bana kui etanya te na gandum walde na gam malons e kana famba kui be Alpha Condé ina birimba woni ke salida ifa geso no ina tungwe ka bilje mati ara ya Madu Damaro Kamara ka bilje mati ara ina nan na baka lagine kara be lagine population Alpha yi kuye wali nun gibbanjan wali na khira bama yena wota noma wan minima wa masa Alpha Condé be ababa mu lallagine masage gina ga nyergi fote fokora buru nyafa iyo nanan hadi fa mai kana fa sago ba wi kona ta ti kana kana lengo lengo asa nyagunna wa kolongo mi ya langa itamara ma to gonta agafe konta filimunna imam bara sige bara sa maboni isa maboni gine naki isa Alpha Condé maboni gine naki iyo ibara so ga sinye maboni nta na falaki iyo a kona girigiri fe seko kundu no tamma jefin de ma konta fili sotoira Alpha Condé tamuno wende G20. A nungi drogue fe dossier naxan na fɔxɔ ra, a na xa ginɛ jɛnɛ kaba fɔxɔ ra. Na man na dangi UFDG naxan fala mo bɛ lɔgɔ lɔgɔ fo nan dɛmaxo wo xa kan na. N tan bɔnsɛ tora fanma mo UFDG go n bɔnsɛ tora fanma non di naxan fala me bɛ na non di nan fala mo bɛ, parce que mixi yo ma bɔnsɛ ra fan, a mu nɔma mixi gbɛtɛ fan na fandi, xa mixi gbɛtɛ tan na fan, ali ma nafixiya nan na ki. Alima kanya na nafixiya ne. Iyo UFDG militai wo ɲani geda fixa wo goro bɛɛ, wo ɲagini geda fixa wo goro bɛɛ. Gileri ma Mama Kani bara déclassé ji Kadiyatu Aminatu Ba yinanye Alpha Bakar Tungoki asoyi ahira démissionné UFDG n'avance gasa changel fanyi so ne na malanka nanaki gi. Aminatu Ba bara ginadi me tungo, a bara fulagi ne tungo ne na agent secret ya Alpha Konde be ilere itanan futa yensen fe, itanan futa yensen fe. Kono non di na kan fala fe wo be moyi fala fe wo ba Alpha ka mara nya ko madi meri bonse na ra nya ntan no wora fan ko ka mun be ra fan na fe nan na wo tema Alpha Konde ra ba wo ka ko bi fi qorqo wo tan na atan espionnage wali ra ba ma mu kulun wona gide mini wotan ya ti ko bon se be bira mi wuli tagi e fagama e meri na kan bo ko ya ko se bonye na yufo na la tala o ya ga mara ba ko na fal ne wo be esperi na araba ga walla araba ga na ne be tan na ku ye bato ne so ma de mene saraka ba ki kulo ya ga se ta na saraka. Donc wo fango limaniya, wo limaniya kara Muhammad ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama na kamera kan na nya kan kata beje da ka ala ko misilimi ya dini ya kada sabati kawo mu no mana rafiu kono wono fi na ga findi wo boy rafi ka fi da wo buru be luku logo UFDG ta kuline ne birama la ise lutalen ka de furi. Please exit through the rear door. A dogo gine fe na kan tamu insiste ki Kadiyatu Aminatu ba ga fe mo pon, parce que xe alinu ala ise lutalen gine na kan do ko non na gine mi ko furi kiri woke nan jegele manu mais afafa kiri nyinara, afafa kiri nyinara itambe ya da ba fe bonsera e da ba fe yetera i bonse xa kiti na lime ya alqiyama. Aha, i bonse xa kiti na lime ya Alpha Abubakar Ba i ɲɛngɛnara i tana Mama Kani déclassé yileri ba singe senya ko nyini fe kirama Mama Kani bara ma fe de nyi wula minara ya ko si tana fa senya ra nyera ma watanan na Alpha Konde siga Torki watanan sa Turkiya itan Kadiyatu Aminatu Ba yanfante na fulumakanin ni bandigine watana UFDG kana fi watan mukinikini wo bonse dirama wo mukinikini wo bonse da yera bi me wo gadi na da yera bi me wo gadi me kunkure ma fagama wo mo se na fuli femma, wo mo se na fuli femma i ga dugi fulum ma mi ga ma bisim ma UFDG nara ina fira Alpha Konde fokola era ba fi yete nanna wo bari ni na ke di faaki justice muna na ka kelu mo ma jamfante ala mi gene ma wo groupe na kan birin former espionnage groupe wo ni me sama birin na parce que ala mo wasabani gene ma ngilu menis dondolontin fami sensi de wo mbara folo mbari pirintin na logo mbari ra guru Facebook ma yo Kadiyatu Aminatu Ba bandigine. Yoro yara bandigine yata kobiri fe xorxo allo gbansanmo fe naxan na iyo. Manjan Sidibé, mon frère, je vous encourage sur votre combat politique. Il faut aller jusqu'au bout. Il faut déposer tout ce qui se passe entre les deux mains de Kene Kaba. Durogomati. Yaga di gurtare nan barke Jene Kaba. Yaga di gurtare nan barke. Yaga di gurtare nan barke Jene Kaba. Yaga di fate ga gire so de Jene Kaba. Inun fa do Alpha Condé gonye femme non considérée. Mun sere musi kuma gire so Alpha Condé tan gonye. Mun sere musi kuma gire so. E drogo matima. E ma te ga di gine na dumma benu na kamari ana dumma. Na kam fala fe ki na gine ke kulun. E ga di gine. Anu funyi dumma. Benu ga fe kameta. Ana dumma. Parce que se nyari ma kere gure bure dinge ga di konna. Fala masala misali kana ma yeten de tu kana ma don ko ara gure be konna. Iyo se nyaga mati fori jene. Taxi ragi fori France kui. Ngule kan nondi jene kulum mi kulum. Donc nanara. Roga se nye barasu lagine ke.